สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ leuˆ piˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, chaw paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai paˆ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ kanˉ hpehˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Aˉ hk'aw loꞈ la kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ a laˇ ve. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, a tcuhˉ gawˬ lehˬ cawˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, haw chiˇ haw moꞈ yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ chi a nyi a nyi shaˍ le kaˇ maˇ kaˇ ve. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ teˇ feu taˇ laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ law k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ. Awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ kaˇ kaˇ tawˇ yaw k'ai law k'o, shu awˬ pon awˬ bon maˇ g'a heˆ leh, na paˍ chaw awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Oˇ, kaˇ daꞈ jaˇ neˬ le. Hehˉ kaꞈ hehˉ a le, hehˉ kaꞈ hehˉ a le. ได้ยินอยู่ ceˇ, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ law, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve, na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˇ laˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ, kaˇ daꞈ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ, บ้านห้วยก้านปลา hpawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma na uiˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, สุชาติ kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, สุดารัตน์ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ caˬ haˉ Laˇ hu kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ caˬ uiˍ caˬ yeuˆ kaꞈ le na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook fan page hpawˇ chi teˇ hkui sehˆ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ tcuhˉ te ha le. Hoˇ paˍ hawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ yoˬ le. Hoˇ paˍ hawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ awˬ viˉ ma na miˇ caꞈ taw kaꞈ. ไอแรง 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 kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma awˬ ceˇ. Aˉ yawˇ suˆ caꞈ uiˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, You are momo k'oˆ ve kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. မင်္ဂလာပါ, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ mehˍ. Te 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 ceˇ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ, mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ heꞈ leh ni nawˬ hui geh, ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, chi teˇ hkui leh peuˇ e geh heꞈ mehˍ. Wow, YouTube hpawˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ 225 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Vaiˇ jaˇ neˬ Mini One kaꞈ le awˬ hoˍ, awˬ viˉ ma na tehˉ laꞈ sheh haiˉ ceˇ haiˉ le. Nyi ma suhˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˇ kuiˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ nyiˇ ehˍ ve awˬ peu eˬ kaꞈ piˇ laˇ le. Saˍraˆ caˬ sehˉ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Star Star kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve, Hpawriˆ kaꞈ nyi ma suhˍ te leh laꞈ sheh piˇ laˇ ve, Laˇ huˍ le suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ กดไลค์ te leh nyi ma suhˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Mini One kaꞈ le, สุรพงษ์ คำแสง kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ teˇ maˍ piˇ laˇ law, nyi ma suhˍ teˇ maˍ tiˉ cawˬ ve le a. Le kaˇ daꞈ ceˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve Saˍraˆ kaꞈ, Vivoˆ cai kaꞈ le suhˉ ve kaꞈ piˇ laˇ laꞈ sheh htaˇ laˇ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ. Ha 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 ceˇ, Htiˆ ta kaꞈ le, Win Love ceˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Vivoˆ cai kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di k'oˆ leh, กำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Na va k'oˆ leh le chi teˇ hkui ceˇ haiˉ mehˇ hk'aˬ caˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ shawˉ 5 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ laˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˉ mawˬ heꞈ ceˇ. Oˬ le mehˇ hk'aˬ caˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. ตะวันจะพู kaꞈ le kaˇ daꞈ ceˇ. A riˉ cha kaꞈ kaˇ daꞈ leh, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, ha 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 ceˇ mehˍ le. Hpawliˆ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. FDF kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve, We Love caˬ daꞈ te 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 kaˇ daꞈ ceˇ. Pe tong hpawˇ kaꞈ กดไลค์ กดไลค์ te leh nyi ma suhˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le awˬ bon jaˇ. 279 g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ laꞈ naw puˍ piˇ laˇ ve kaꞈ 37 g'aˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. G'uiˬ hui ma, guiˬ law hui maˇ deˇ, a yehˬ nyiˉ oˬ, a hkaˍ yaˍ, guiˬ law hui maˇ deˇ, hawˬ jaˬ jaˬ yaw hkuiˉ mehˉ laˬ. Saˍ hpiˉ saˍ daꞈ, saˍ hpiˉ saˍ deuꞈ jaˬ yaw hkuiˉ mehˉ. Eˬ, maˇ yaw maw le loˬ law mehˍ. Awˬ viˉ ma na meuiˉ k'oˆ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le nyi ma suhˍ ehˉ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ, caˇ k'aw ve ehˉ le. Iˉ mvuhˇ kaꞈ k'awꞈ feu laˇ ve le, vaiˇ vaiˇ k'e k'oˆ ve le, iˉ mvuhˇ hk'e le caˍ piˇ k'oˆ ve hehˉ le. Eˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. ตะวันจะพู เด็กหญิงครับ ceˇ le, awˬ nyi ma ตะวัน ceˇ, yaˇ miˇ ma ehˉ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. We Love caˬ daꞈ k'oˆ leh nyi ma suhˍ sehˆ maˍ k'awꞈ feu laˇ lawˬ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ laˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oppo k'oˆ leh le baˇ mehˆ ehˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi ma ehˉ ตะวัน kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ naˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, awˬ viˉ ma na miˇ caꞈ taw k'oˆ leh, ลงทะเบียนเงิน 10,000 บาท วันที่เท่าไหร่ครับ ceˇ. Eˬ, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Eˬ, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Caiˉ yeˬ yeˬ le nyi ma gawˬ leh te leh law a heˆ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A tcuhˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ nawˬ hui kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ a tcuhˇ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ. Chaw pawˆ pawˆ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai cawˬ awˬ pon, a tcuhˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Piˇ ve leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve hk'aw na yuˬ leh, ka te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Ba bi hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ ceˇ, ba bi va vi k'oˆ ve nehˬ k'oˆ ma. Va vi k'oˆ ve nehˬ, ba bi maˇ heˆ nehˬ. Va vi k'oˆ ve heˉ le. Eˬ, le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ uˉ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 338 g'aˇ taˆ la awˬ lawn. Hk'e te leh Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ 691 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. 691 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a leh, neˇ hui naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ 23 nyi taˍ leh, 24 nyi taˍ leh le 30 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวตังเกียว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ loꞈ e chehˇ ve ceˇ. Le พายุไต้ฝุ่นเคมี k'oˆ ve teˇ diˬ มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ loꞈ e ve ceˇ. Leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุไต้ฝุ่นเคมี k'oˆ ve chi teˇ diˬ lehˬ, meuˆ chiˇ veu leh le nuˇ awˬ ไต้หวัน mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ไต้หวัน teˇ taw hpawˇ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le 26 nyi taˍ leh le 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaˍ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve le naˍ, le ngaˬ hui teˇ geh na heꞈ mehˍ. Awˬ lawn peu teˇ hpawˇ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve, saˍ leuˉ leh kaꞈ 27 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ ha pa peuˬ la hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le suhˍ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ce la ve le, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu te tawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ aˬ ma te leh le chehˇ chehˇ leh hk'e te te k'ai k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ chi program chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shaˍ htiˍ laˇ le aˬ ma te naˍ. Chehˇ chehˇ k'o, k'ai ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nyiˉ hpaw piˇ chehˇ a ve k'oˆ ma, aˬ ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ le program kaꞈ. Le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a ciˉ daꞈ laˇ le. Saˍ taˍ paˉ peuˬ a shaˍ le maˇ daꞈ kaꞈ taˇ hkui taˇ hkui le maˇ daꞈ laˇ le teˇ hkui a ciˉ daꞈ laˇ sheˍ le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o pa haˉ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve chi awˬ lawn sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi yaꞈ nyi 24 nyi htaˇ law k'o, นายกรัฐมนตรี le นายกเศรษฐา ทวีสิน yawˇ tawˆ la leh le เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve le, a shu a shu g'a ve a shu maˇ g'a hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ hto laˇ k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี yawˇ kanˉ htawˇ e ve htaꞈ pa taw, le kanˉ htawˇ e ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a tawˆ la leh เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ lawn mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ g'a paoˉ hto laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ รัฐมนตรี le กระทรวงการคลัง hpawˇ ve yawˇ tawˆ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi sa taˇ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o โครงการดิจิทัลวอลเล็ต le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 50 laˬ g'aˇ awˬ pon gu hehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui gu hehˇ taˍ cawˇ ve lehˬ le, แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve a cuˇ yaꞈ saˉ naˆ hpawˇ laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ g'a ve law mehˍ le แอปพลิเคชันทางรัฐ chi le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo nyiˇ sehˆ g'aˇ ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o บัตรประชาชน g'a yehˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ maˬ ceh tiˉ le yehˇ g'a ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ le โทรศัพท์มือถือ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ แอปพลิเคชันทางรัฐ nyiˇ sehˆ g'aˇ สมัคร hpehꞈ-oˬ le naˍ, oˇ hk'e dawˇ ve law le maˇ hpehꞈ mehˍ le. โทรศัพท์ teˇ maˬ k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve le awˬ lawn k'o บัตรประชาชน g'a yehˇ ve mehˍ. แอปพลิเคชัน le สมัคร ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le แอปพลิเคชันทางรัฐ chi le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Play Store hpawˇ naˉ le nawˬ hui loꞈ-e leh download leh awˬ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง teh a taˍ le. ติดตั้ง leh g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le ติดตั้ง ve ceh k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ maˇ g'a สมัคร heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ติดตั้ง g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le แอปพลิเคชันทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ สมัคร ve yoˬ. สมัคร ve hk'aˬ hk'e te สมัคร ve le k'oˆ k'o le แอปพลิเคชันทางรัฐ laꞈ naw juˆ leh hpaw piˇ a, hpaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le สมัคร le สมัครสมาชิก k'oˆ ve teˇ hk'aˇ g'a loꞈ-e ve yoˬ le. g'a saˍ maꞈ ve mehˍ le. Maˇ saˍ maꞈ k'o te maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o g'a saˍ maꞈ ve naˉ le, saˍ maꞈ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyiˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, yawˇ le สมัครด้วยหมายเลขบัตรประชาชน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a k'o nyiˇ keu piˇ a ve le. Nyiˇ keu piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ mehˆ chiˉ maˇ maˇ tawˆ la ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ mehˆ chiˉ maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ chi maˇ maˇ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, liꞈ mehˆ chi maˇ maˇ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ awˬ moˉ awˬ hawˉ suhˆ yaꞈ piˇ a le. Hk'e te leh ยอมรับ k'oˆ ve le, yawˇ เงื่อนไข laiˉ ceuˬ bvuhꞈ ve cawˬ le. ยอมรับ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nyiˇ keu piˇ a k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve naˉ le, oˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ tawˆ la leh g'a k'awꞈ สแกน ve mehˍ. สแกน peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nawˬ ve ข้อมูล g'a k'awꞈ bvuhꞈ keu ve naˉ, หมายเลขบัตรประชาชน le, g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve le, peu-eˬ a shaꞈ peu-eˬ ve awˬ nyi kaꞈ g'a bvuhꞈ keu law mehˍ le. บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh kaꞈ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a keu ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ถัดไป k'oˆ g'a k'awꞈ nyiˉ ve le. Nyiˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ บัตรประชาชน yuˬ leh awˬ ha g'a k'awꞈ htawnˍ ve mehˍ le. บัตรประชาชน awˬ ha yuˬ leh g'a k'awꞈ htawnˍ ve, htawnˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, neˇ hui mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ ha g'a k'awꞈ htawnˍ ve สแกนใบหน้า le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, สำเร็จแล้ว k'oˆ kuˇ lo k'awꞈ nawˉ e ve taˆ la ve naˉ le. Oˇ ve taˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, ponˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, รหัสผ่าน kaꞈ g'a k'awꞈ keu heꞈ mehˍ le. Hkawꞈ mehˆ hk'e g'a yehˇ lawˬ le, รหัสผ่าน le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui แอปพลิเคชัน le, ทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ดาวน์โหลด leh awˬ สมัคร te a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, le ngaˬ hui ลงทะเบียน ve lehˬ le, ลงทะเบียน ve a ciˉ naˍ heꞈ le, ha pa suhˉ teˇ nyi, hiˉ ha pa htaˇ le taꞈ ลงทะเบียน g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve awˉ lawˉ teˇ moˍ le สมาร์ทโฟน k'oˆ ve naˉ, สมาร์ทโฟน le, สมาร์ทโฟน k'oˆ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo แอปพลิเคชัน ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ moˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ taˍ leh, 15 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpawnˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. แอปพลิเคชัน ทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Chi ve awˬ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ลงทะเบียน g'a ve. Hk'e te leh ยืนยันตัวตน kaꞈ g'a k'awꞈ te heꞈ ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le, สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le บัตรประชาชน yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตรประชาชน yehˇ leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh, 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ลงทะเบียน tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui mawˇ hawˉ gaˇ ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve law mehˍ le, g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve law le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh nawˬ hui kaꞈ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ g'a ve law le. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ hk'a shuˍ cawˬ ve law le. แอปพลิเคชัน แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ leh, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, สมาร์ทโฟน maˇ yehˇ ve law k'o kaꞈ le, บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yehˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve law mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, แอปพลิเคชัน ทางรัฐ chi le ลงทะเบียน peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a maˇ g'a ve le 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ, ngaˬ hui แอปพลิเคชัน ทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui ลงทะเบียน taˍ ve g'a maˇ g'a ve naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ law k'o, le nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a maˇ g'a ve le 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o, le แอปพลิเคชัน แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. ลงทะเบียน ve awˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ leh 15 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ. Hk'e k'awꞈ te leh le neˇ hui ลงทะเบียน ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi ลงทะเบียน taˍ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ Naˉ le ngaˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 22 nyi 9 ha pa htaˇ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a maˇ g'a ve le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leh awˬ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'ai tuˬ ve call center k'oˆ ve naˉ le ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน ceˇ, 111 awˬ meh cawˬ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh le caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 111 1 awˬ meh le โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te k'ai leh le nawˬ hui maˇ k'oˆ le แอปทางรัฐ ติดตั้ง maˇ g'a, สมัคร maˇ g'a ve maˇ heˆ kaꞈ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ laˇ ve law k'o le, call center k'oˆ ve naˉ 111 awˬ meh chi ve htaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต hpawˇ kanˉ te chehˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui caˉ daꞈ na daꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 24 nyi 7 ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve le caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paoˉ hto laˇ peuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yehˇ leh ลงทะเบียน g'a ve law mehˍ le. โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve naˉ le taˇ dawˇ haˍ le. Nyi ma gawˬ lehˬ te leh hk'a dehꞈ law a le maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ลงทะเบียน k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha pa suhˉ le 16 nyi 9 ha pa taˍ leh le 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawˉ peu chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga g'a tuˬ awˬ pon naˉ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปพลิเคชันทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ chi yehˇ ve kaꞈ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'e le le te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ maˇ yehˇ puiˉ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o บัตรประชาชน te leh le mawˇ pa caˇ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน hk'e le te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le g'a hpehꞈ ve chaw leh maˇ g'a hpehꞈ ve chaw naˉ mehˍ le คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le ผู้มีสิทธิ์เข้าโครงการ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ 50 laˬ g'aˇ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล gu hehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le โครงการ chi awˬ hk'aw lo สมัคร hpehꞈ ve g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˬ naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a cawˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ venˇbaˆ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ venˇbaˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve law k'o g'a hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a hpehꞈ ceˇ le. Htaiˇ venˇbaˆ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le Htaiˇ venˇbaˆ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o le a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve k'oˆ a laˇ k'o naˉ le 16 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ a shaꞈ 16 hk'awꞈ g'a biˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve lehˬ le 15 nyi 9 ha pa htaˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ le 16 hk'awꞈ biˇ oˬ naˉ le 16 nyi maˇ gaˬ e htaˇ le 15 nyi htaˇ paw ve chaw law k'o biˇ oˬ naˉ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ 18 nyi 19 nyi 9 ha pa htaˇ paw ve teˇ hpaˍ g'a oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o 16 hk'awꞈ ve chaw 16 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ g'a biˇ piˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui hpu shi ca g'a ve hpawˇ le teˇ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le chi le teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 84,000 awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 84,000 awˬ hk'oˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo 10,000 baꞈ ve aꞈ maˇ g'a ceˇ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ faˍ ve le, 500,000 baꞈ chi le, 500,000 baꞈ 31 nyi, 31 nyi 3 ha pa March ha pa, hk'awꞈ nawˉ le, hk'awꞈ nawˉ meh g'uˇ suhˍ le g'uˇ suhˍ k'aˇ ve teˇ moˍ law k'o, maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 31 nyi 3 ha pa March ha pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ tawˇ pa te k'o, 29 nyi 3 ha pa March ha pa htaˇ nawˬ ธนาคาร hk'aw lo hpu 500,000 baꞈ cawˬ ve law k'o, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi 4 ha pa awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ teˇ nyi 4 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu 500,000 baꞈ haꞈ shaˉ ve ca cawˬ ve law k'o, le maˇ g'a-oˬ ceˇ. Le 31 nyi 3 ha pa March ha pa g'uˇ suhˍ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le 31 nyi 3 ha pa March ha pa hpaˍ laˬ ve naˉ le, oˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o maˇ g'a ceˇ. Le 500,000 baꞈ cawˬ ve law k'o, tawˇ pa haˉ hteˇ k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ teˇ nyi 4 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu 500,000 baꞈ cawˬ ve law k'o, le chi teˇ hkui hk'a gaˬ naˉ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ 28 nyi 29 nyi 3 ha pa March ha pa g'uˇ suhˍ 500,000 baꞈ cawˬ leh, le 29 nyi htaˇ 500,000 baꞈ ve le yehˬ vuiˬ mehˆ kaꞈ mawˇ vuiˬ law k'o, maˇ cawˬ law k'o naˉ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Le 31 nyi 3 ha pa le maˇ gaˬ heꞈ htaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. 31 nyi 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ law k'o maˇ g'a-oˬ ceˇ. Le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ, 500,000 baꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve cawˬ ve law k'o leh, maˇ nga ve yoˬ le. Ceuˬ jaˇ ve yoˬ le chi beuꞈ nyi haˉ hpu haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ. Maˇ te leh k'oˆ k'o, g'a ve hpawˇ i leh yehˇ caˇ ve hpawˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui g'a ve hpawˇ leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ-oˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hpu g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ g'a ve 500,000 baꞈ awˬ hk'oˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o leh, ceuˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Le ceuˬ jaˇ ve chaw yoˬ, hpu haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ ma cawˬ heꞈ le k'oˆ k'o, peuˬ laˇ htaˇ le โครงการ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง maˇ heˆ kaꞈ le โครงการ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te yehˇ leh le, te yehˇ leh hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ g'aꞈ chaˍ g'a leh yuˬ g'a leh, nawˬ geh awˬ hpu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ lawn cawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-oˬ ve ceˇ mehˍ. Hteˇ k'oˆ k'o le peuˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo nawˬ hui hpu ca pa yuˬ e leh le, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ yuˬ g'a ve chi hk'e ve hpawˇ te hpiˆ te yaꞈ jaw ve law k'o, le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a-oˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le awˬ leh meuˇ le, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ hk'aw chehˇ aˉ leh le chehˇ biˇ aˉ-oˬ leh tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ te hpiˆ te yaꞈ leh le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le tawˆ la leh awˬ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ lawn le a shu a shu g'a hpehꞈ a shu maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ saˍ maꞈ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo saˍ maꞈ ve hk'aˬ htaˆ naˉ ha pa suhˉ teˇ nyi 8 ha pa taˍ leh 15 nyi 9 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. 16 nyi 9 ha pa awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo maˇ saˍ maꞈ puiˉ ve maˇ te puiˉ ve le chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yehˇ leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Le teˇ meuˍ baꞈ g'a k'o a ma ca pai tuˬ leh ce. Le pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ a ma maˇ cawˬ le. Awˬ k'o le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve shuˉ tzuhˬ teˇ hpaˍ กัญชา teˇ hpaˍ maˇ pa g'a ce le. Hk'e te leh awˬ เครื่องใช้ไฟฟ้า le awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa maˇ g'a ce, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ pa maˇ g'a ce. Le laiˉ g'aˇ dawˇ a ve awˬ โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a dawˇ a ve ce, laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ a ve awˬ ตู้เย็น ca vuiˬ g'a dawˇ ve ce, laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ a ve awˬ te caˇ tuˬ daˆ hk'u le mawˇ huˍ hk'aˇ awˬ ca vuiˬ g'a dawˇ a ve ce, maˇ pa g'a ce mehˍ le. Aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh โทรศัพท์มือถือ hk'a gaˬ maˇ pa g'a ce le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ nyi lawˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ mehˍ. Le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ leh naˍ maˇ hpuˇ maˇ g'a k'awꞈ taˆ tuˬ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hpfuhˇ htaꞈ nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce mehˍ. Aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ leh naˍ maˇ hpuˇ le maˇ g'a taˆ tuˬ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le aˬ miˍ hpuˇ leh naˍ maˇ hpuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce. Maˇ heˆ ve law k'o le, aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า chi kaꞈ teˇ หน่วย ve ngaˇ baꞈ taˆ a k'oˆ ve ce, ngaˇ baꞈ hk'a gaˬ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ k'awꞈ nyiˉ te ve awˬ hk'aw lo le awˇ baꞈ teˇ chi hiˉ sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ หน่วย ve aꞈ awˇ baꞈ teˇ chi hiˉ sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, chi hk'aw hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce mehˍ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ htaꞈ maˇ g'a taˆ tuˬ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce. Chi hk'aw hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ce mehˍ. Le awˇ baꞈ teˇ chi hiˉ sa taˇ naˉ le teˇ หน่วย ve aꞈ. Hk'e te a leh naˍ maˇ ดีเซล kaꞈ le maˇ heˆ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law k'o, teˇ baꞈ taˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le naˍ maˇ ดีเซล awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ nyiˉ te a ve ce. Shehˆ chi teˇ nyi teˇ chi ha pa hk'a gaˬ le awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ tuˬ nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce le. Shehˆ chi shehˆ baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ce a loˬ le. Naˍ maˇ ดีเซล kaꞈ shehˆ chi shehˆ baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ce. Shehˆ chi shehˆ baꞈ kaꞈ hk'aˆ jaˇ-oˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ law k'o teˇ หน่วย ve awˇ baꞈ teˇ chi hiˉ sa taˇ awˬ hk'aw lo nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o naˍ maˇ ดีเซล law k'o shehˆ chi shehˆ baꞈ htaꞈ le nyiˉ te taˍ tuˬ yoˬ ce mehˍ le. Shehˆ chi teˇ nyi teˇ chi ha pa hk'a gaˬ ce le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Maˇ k'awꞈ taˆ tcuh laˇ ve nyiˉ te a laˇ ve kaꞈ hkehˇ a ve awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ a loˬ le taˆ jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ lawn k'awꞈ tawˆ la ve awˬ suhˉ pawˍ ha pa suhˉ, ha pa suhˉ tiˉ ha pa peuˬ laˇ-oˬ le. Suhˉ pawˍ 25 nyi suhˍ ha pa July ha pa mvuhˇ hteˇ laˬ paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh, le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o naˉ, naˍ maˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cehꞈ cehꞈ te k'o naˍ maˇ taˇ keu sheˍ le. K'ai gaˬ heˍ law k'o suhˉ pawˍ htaˇ keu mehˍ awˬ lawn k'o suhˉ pawˍ law k'o 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ce. Naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le suhˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o 36 baꞈ 69 sa taˇ ce. Yaꞈ puiˉ haˉ law k'o 37 baꞈ 19 sa taˇ naˉ le. Hk'e te leh naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E20 kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ law k'o 37 baꞈ 44 sa taˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ laˬ paˇ awˬ 50 sa taˇ yawˇ a laˇ k'o 36 baꞈ 94 sa taˇ. Naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ 95 le yaꞈ puiˉ ca keu law k'o 39 baꞈ 55 sa taˇ. Suhˉ pawˍ naꞈ keu ve law k'o 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw 39 baꞈ 5 sa taˇ. Naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ k'awˇ teˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ keu ve law k'o 39 baꞈ 18 sa taˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ laˬ paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ keu ve law k'o 38 baꞈ 68 sa taˇ ce mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Naˍ maˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ laˬ paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o le teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce. 50 sa taˇ yawˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve le taˆ la ve aꞈ kehˉ yawˇ yaꞈ la ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ maˇ ดีเซล kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 33 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'awꞈ taˆ tcuh k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, a ciˉ hkeh a heˍ le maˇ heˆ k'o teˇ baꞈ k'awꞈ taˆ laˇ k'o lehˬ 34 baꞈ hk'e yoˬ le naˍ maˇ ดีเซล kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh le, jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Indonesia mvuhˇmiˬ mehˍ chi teˇ hkui le, ทุเรียน k'awꞈ ti maˇ jaˇ law ceˇ, ทุเรียน kaꞈ g'a maˇ jaˇ ceˇ. Le chi teˇ hkui ทุเรียนหมอนทอง naˉ le, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chi teˇ pawˆ Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'awꞈ shaˍ yuˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. A loˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ทุเรียน awˬ hpfuhˇ kaꞈ yaꞈ e la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ทุเรียน teˇ hpaˍ le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ loꞈ e ve kaꞈ, yawˇ yaꞈ la law le teˇ yaꞈ law k'o Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ ทุเรียน ti g'a oˬ ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te leh Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ ve ทุเรียน teˇ hpaˍ kaꞈ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hawˇ keu ve ceˇ. Le a loˍ, yawˇ yaꞈ la tuˉ k'o ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ awˬ pon tuˉ k'o hkeh a le. Yaꞈ hk'aˇ ทุเรียน miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le, hk'a caweh nyi ma g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ทุเรียน chi kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ti leh tiꞈ leh awˬ liˇ awˬ suhˍ nawꞈ la htaˇ gaˬ ve chaw a loˍ haꞈ shaˉ hkeuꞈ jaˇ ve, ti haꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le. ทุเรียน chi le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ ti jawˬ le laiˉ chi cehˬ vuiˬ ti leh suhˉ poˬ le teˇ hkui teˇ cehˬ kaꞈ maˇ luˇ le ทุเรียน chi. Hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve law mehˍ teˇ shawˉ teˇ haˉ le le. A iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a pfuhˍ ve g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve law le. Maˇ nyi haꞈ shaˉ g'a law k'o, maˇ g'a caˇ law mehˍ le ทุเรียน chi. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo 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 hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi k'oˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. ตายู จังหวัดลำพูน hpawˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu le, kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caw laˬ ve law ceˇ. Le chaw mawˇ geh awˬ maˇ k'awꞈ caw le teˇ pawˆ yaˇ nehˬ geh awˬ k'awꞈ caw laˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le kanˉ รับสมัคร ve k'oˆ leh le, kanˉ ngai ngai ve g'aˇ hpfuhˇ g'a daꞈ jaˇ k'oˆ leh online hpawˇ รับสมัคร ve k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ te leh le yaˇ nehˬ kanˉ maˇ cawˬ ve kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hiˍ caˇ ve law ceˇ mehˍ. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi hk'e te leh k'oˆ k'o online hpawˇ รายได้พิเศษ le ca g'a ve k'oˆ leh le, nawˬ awˉ lawˉ htaˇ le เอกสารสมัคร hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maꞈ keu a k'o le, nawˬ ngaiˉ jaˇ ngai ngai k'oˆ naˉ le ngaiˉ jaˇ ba k'oˆ le Facebook hpawˇ กดไลค์ กดแชร์ te kaꞈ hpfuhˇ baꞈ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ te leh สมัคร tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o สมัคร ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สมัคร ve เอกสาร g'aꞈ te hpfuhˇ k'oˆ leh le chi hk'e ma oˇ hk'e maꞈ keu a k'oˆ ve ceˇ. Keu piˇ a law k'o lehˬ le mehˇ ve ceˇ le hiˍ caˇ k'ai heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te hiˍ caˇ piˇ ve taˍ nuˬ saˉ naˉ geh awˬ taˍ gaˬ la taˍ ve le, 150 hk'a di ceˇ online hpawˇ haꞈ รายได้พิเศษ k'oˆ leh yaˇ nehˬ aꞈ hiˍ caˇ ve naˉ, 150 hk'a di ceˇ. Hk'e te leh hpu k'awꞈ shawˍ a laˇ k'o le, awˬ laˬ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laˬ ceˇ, awˬ sehˉ ceˇ maˇ heˆ le awˬ laˬ ceˇ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˍ caˇ k'ai g'a ve le. Hk'e k'o teˇ hkui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le hpu shu leh taˍ nuˬ saˉ naˉ geh awˬ taˍ gaˬ la ve kaꞈ 150 hk'a di hk'e cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le online hpawˇ daꞈ daꞈ ve kanˉ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve สบาย jaˇ ve kanˉ k'oˆ leh le, yaꞈ hk'aˇ ค่าสมาชิก k'oˆ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ เอกสาร g'aꞈ te laˇ hpfuhˇ k'oˆ ve le chi hk'e oˇ hk'e maꞈ keu a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi maˇ heˆ keu piˇ a ve chi ma ma g'a awˬ dawˇ k'o le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ สมัคร leh keu ve le. Hk'e k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ teˇ g'aˇ chi maˇ chi maˇ hiˍ caˇ k'ai g'a laˇ k'o le pawˆ daꞈ k'o chi ma ma awˬ sehˉ awˬ laˬ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ceˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ online hpawˇ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ online hpawˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca leh teˇ pawˆ yaˇ nehˬ yaˇ nyu le hpu loˍ ve naˉ, yaˇ nehˬ law k'o chi ve oˇ ve kaꞈ heuˆ gaˇ le. Hk'e k'o hpu heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le shu hiˍ leh shu biˬ piˇ ve law k'o, dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpu shi teˇ hpaˍ shoˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh hk'awꞈ paˉ awˬ ceˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˇ yaˇ suhˍ chi awˬ suhˍ uiˍ leh le awˬ shaˍ kaꞈ kiˉ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a suhˍ tawˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˆ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ ma le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hpu guˉ pi chi htu htu k'ai hehˉ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ma chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˆ hk'e k'o laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a lehˬ awˬ hehˉ mehˍ le. Laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a lehˬ awˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a dawˇ maˇ tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, หน่วยงาน กสทช. le ngaˬ hui สัญญาณโทรศัพท์ leh awˬ วิทยุโทรทัศน์ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กสทช. awˬ moˍ teˇ hpaˍ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center le โทรศัพท์ สายอินเทอร์เน็ต htaꞈ yehˇ a leh te ve teˇ moˍ chi le po htoˇ nuˇ awˬ ci haiˬ le ci sehˉ hpawˇ naˉ miˬ tcuhˉ ci sehˉ hpawˇ ci sehˉ hpawˇ le จังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงแสน le nawˇ hpawˇ co paˇ awˬ lawn k'o Laˇ mvuhˇ miˬ le maꞈ tehꞈ te kuiˬ lonˉ bawˬ casino cawˬ ve mehˍ le co paˇ awˬ k'o le a miˬ caˆ le อินเทอร์เน็ต a miˬ caˆ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ awˬ caˆ hk'aw tcuhˉ leh co paˇ awˬ tcuhˉ k'ai ve law ceˇ hk'e te leh co paˇ chehˇ a leh le โทรศัพท์ te leh แก๊ง call center te leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve law ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ หน่วยงาน กสทช. awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le yuˬ g'a ve ceˇ le. A lo chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ hiˍ leh hiˍ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ hk'aˬ ma mvuh k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh neˉ hui g'aꞈ mi ve law k'o le neˉ hui shu neˉ hui geh awˬ hiˍ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shu biˬ shu k'oˆ shu ho ve le chi hk'e oˇ hk'e maˇ g'a k'oˆ a laˇ k'o biˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw le shu hiˍ leh hiˍ caˇ g'a k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh hiˍ leh hiˍ caˇ ve awˬ moˍ yaꞈ k'aw hk'aˇ awˬ neˉ hui maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve lehˬ awˬ tehˬ ve kaꞈ le cawˬ maˇ leh ehˍ hk'ehˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a fuiˍ pehˍ g'a piˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ tiꞈ k'awꞈ te mehˍ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ ลิงก์ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ feu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le taˇ ca nyiˇ keu taˇ ca nyi ceˇ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve ลงทะเบียน ve maˇ hpaw heˍ ceˇ, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ hpaw ve ceˇ. Hk'e te leh hpaw ve kaꞈ ลิงก์ teˇ hpaˍ maˇ feu laˇ ceˇ. Nawˬ hui hk'a nawˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ, บัตรประชาชน g'a yehˇ leh g'a สแกนหน้า ve ceˇ. Le hk'e k'o ลิงก์ feu laˇ leh ลงทะเบียน g'a ve k'oˆ ve chaw ehˍ hk'ehˍ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ leh le ลิงก์ naˉ le hpu 10000 baꞈ ve เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve le ลงทะเบียน tuˬ ve ลิงก์ k'oˆ leh nawˬ hui geh awˬ feu laˬ ve law k'o haˆ suhˉ baˬ heˆ le taˇ ca loꞈ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o feu ve maˇ cawˬ ceˇ ลิงก์ chi hk'e naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui hk'a nawˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo le g'a แอป chi teˇ maˬ ดาวน์โหลด veu laˇ leh nawˬ hui hk'a nawˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ leh taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui maˇ hpaw heˆ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ laˇ ve naˉ le aˬ ma te le k'oˆ k'o hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ chaw awˬ hk'aˇ chi hk'e yehˇ ve law ceˇ le. Sa taˇ hk'aˬ te law leh awˬ meh bvuhˬ ve law k'o oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ le g'aꞈ hiˍ caˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ 648 g'aˇ leh Facebook fan page hpawˇ 1400 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo nawˉ hkiˇ awˬ ve hpu mvuhˇ suhˍ caˉ caˇ ve mehˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ hpu mvuhˇ suhˍ caˉ caˇ ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ hpu mvuhˇ suhˍ caˉ caˇ ve le mehˍ jaˇ lawˬ le. Hpu mvuhˇ suhˍ peꞈ laˇ ve mehˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ti mi caꞈ ti le, maˇ kaꞈ luˇ mi te le, kanˉ te huiˍ jaˇ leh cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve law k'o, hpehꞈ yaw bawꞈ sehˉ tuˬ cawˬ mehˍ le. Saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ k'oˍ muiˬ, uˉ k'oˍ naˍ, uˉ hpu hpeuˆ, migraine hpehꞈ ve kaꞈ, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve yaˇ ดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ law k'o, yehˇ nyi leh daꞈ a law ceˇ. Hk'e te leh laiˉ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ saˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkeh la tuˬ awˬ pon le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ leh meuˇ hpawˇ mawˬ kaꞈ a ciˉ haw a shaˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui comment nyi nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ awˬ lawn nyi nyi shaˍ le. Aˉ hpehꞈ leh, lehˆ jaˇ kaꞈ le nawˇ hpa do k'oˆ leh, le, le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ vuiˬ a dawˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ g'a-oˬ lawˬ ceˇ le. Na bon สุริยะ kaꞈ le, na vaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. สวนี caw kaꞈ kaꞈ di vi kaꞈ le, maˇ liˆ kaꞈ dawˇ hk'am, na hk'am le, caˬ heh raˇ huˍ, ประพันธ์ le, ตะวัน kaꞈ le, ngaˬ pi น้องนิด kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve leh le Facebook fan page hpawˇ le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ laꞈ nawˉ peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve nyi ma suhˍ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo lo saˍ ma nawˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ law neˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui le application ทางรัฐ le hk'aˬ hk'e te download ve, hk'aˬ hk'e te สมัคร ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te keu a le, nawˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo loꞈ e leh g'aꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ paoˇ ve naˍ maˇ cehˬ ve law k'o kaꞈ คลิป teˇ hpaˍ te keu a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui oˇ ve aꞈ nyi leh g'aꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.